So ikadowa aya illustration tano. Sii ko illustration tano, kailay niyo bo ko module a ini-post tano, na adn kon a rigid bar tano a ABC. Giyangkaya rigid bar tano a ABC na naka-hinge saya sa A. O, opama ka naka-hinge na meaning na da a ba niyan resistance sii sa moment. Aya bo kowan iyan na pka-resist skaniyan sa vertical ago horizontal a manga forces, odi na reaction. Na kagiya adn a kowan tano saya, na para di skaniyan pag-rotate, kagiya gagamitn pn a force a P, salakaw pn ko weight iyan, pero kagiya pag-neglect tano ka da miyaaloy niyan a weight. Na giyangkaya a force tano siya P, na para di skaniyan pag-rotate ago mbaloy skaniyan a in equilibrium, na aawidn saya a steel sii sangkaya part saya sa B. Aya pakaiza iyan, na amay a tig iyan ka aya maximum a stress a kagdam a giyangkaya steel tano na 30 KSI. Meaning a 30 KSI na 30,000, 30 kips per square inch. Na giyoto a kips na 30,000 pounds. Okay. Na giya 30 KSI, na opama ka kowan tano anan na 30 kips per square inch. Na giyangkaya kips tano na aya meaning iyan, na giya IP ron na pounds, na giya letter K ron na thousand, na mimbaloy a 30,000 pounds over, kowan, giyoto, square inch. Na amay ka giyanan i limit kon a kagdam a stress o steel ago so vertical movement sangkaya end a C na limited sa pera. Limited sa aya bo a dapat a ka-reach iyan a elongation na 0.1 inch, na pakaiza na pira i pinakamala a force a P a khapakay a i-apply tano saya. So giyoto. Antonaa i pinakamala a value a P a khapakay a sa pakasalambit ka an ka saya, magamit iyan a giyanan a system, na di niyan khalpas so stress a kagdam saya a steel sa 30 KSI, ago di niyan khalpas so elongation a giyangkaya point C, odi na deformation, kambaba a giyangkaya point C sa 0.1 inch. Sige, so paganay ron na sii tano sii ko giyangkaya kadowa oto a condition. Paganay na stress, ikadowa na elongation. Sii tano sangkaya stress, pagamona, na aya kakakowa tano ko antonaa i stress a magagdam sa steel, na kowan tano so force a magagdam sangkanan a steel. So mag-moment tano, summation of moment tano sii sa A, ka para di dn kailay so manga forces saya, ka once a salakaw a pag-momentan ka, na ngmaw so A vertical, ago ngmaw so A horizontal. So siya na sa statics of rigid bodies. So mag-moment tano san, equate tano sa zero, so langon a psong sa clockwise, na i-assume tano a positive. So kagiya giya aya, na awidan iyan aya, na aya mimbaloy a direction iyan na paporo. Psong roo oto, so mimbaloy a kowan, P sa steel a ibto tano ron, so force a magagdam sii sa steel multiplied by pera. Aya kawatan iyan on na 2 feet. 2 feet. Sangkoto a pagmomentan tano. So mambo so letter P, giyanan so di tano di mabandogan, antonaa i pinakamala a value a P a imbitin tano saya, na pagmoment saya, sa manoto na antonaa nan. Positive. A giyangkoto a isa roo na negative oto, ka roo psong. So negative aya. So giya saya na saya psong, kating riyan na ilay niyo ka clockwise a kating riyan sii ko with respect to point A, na mimbaloy skaniyan a positive, plus P. Aya kawatan iyan, sii ko tingran iyan, na pera, 5 feet. 5 feet. Mapasad na equate tano, ka giyoto bo i pkailay tano a force on, so equate tano sa zero. Giyangkaya P sa steel, na katawan tano, so sa stress, na is equivalent sa force over area. Giyangkaya F saya, khapakay a i-denote tano as P, na giyangkaya steel a pagmin tano saya, na tagoan tano sa P steel. Na o kowan ka antonaa i value a giyangkaya P steel, na i-cross multiply nga bo oto. Therefore, so P steel na equivalent sa stress sa steel multiplied by area sa steel. Na instead a giya isorat tano ron, na giya isorat tano ron. Imbis sa P steel, na isorat tano ron a giya ikadowa a side a equation. So, antonaa i value a stress sa steel? Aya value a stress sa steel na 30,000 pounds. So, negative 30,000 pounds multiplied by area, pira so area tano, koto so cross-sectional area, 0.5, 0.5 square inch, mapasad, multiplied by, antonaa i ngaran iyan? Multiplied by 2 feet. So, 2 feet plus P, 5 feet equivalent sa 0. So, miyakowa tano pira a giyangkaya letter P. Ay, kowan tano aya para sigurado na 2 feet, convert tano, 1 foot is equivalent sa 12 inches, giya mambo na 1 foot is equivalent sa 12 inches. Antonaa i value a giya letter P? So, i-calculator tano dn. So, koto mini-calculate tano na aya gomiyomaw a answer iyan na 6,000 pounds. So, giya i miyakowa tano a value a P a khapakay a bitin ka saya a di niyan khalpas so 30,000 PSI, 30,000 PSI odi na 30 KSI. Malagid bo oto, o. 30,000 PSI na equivalent bo sii ko 30 KSI. Na giyanan i pinakamala a value, 6,000 a pinakamala a value a bitin ka saya na di niyan khalpas so stress tano a 30 KSI. Na ikadowa condition na antonaa kon i kowan, pinakamala a P a di niyan khalpas a giyangkaya 0.1. Kay khapakay a giya 6,000 na di niyan malpas so 0.1, odi na bitin ka ini na khalpas iyan a giyanan a 0.1. So, paano tano mambo oto makowa? Sii tano anan khakowa sii ko tolad tano sa figure, giya so bar tano a ABC, na imagine niyo, na once a bintang ka ini saya, kagiya rigid bar kon aya, aya purpose a giyoto a term a rigid bar, sii ko question tano, na ipag-assume tano a di khapko. Na kagiya di skaniyan khapko, na meaning na gamit ka ini saya na straight a kakhakiling iyan. So, kataya so original iyan a position, na amay ka bintang ka, na khakiling skaniyan, na straight mambo a kakikiling iyan. Ino oto straight a kakikiling iyan, kagiya giyoto a pitharo tano a rigid bar skaniyan. So, aya bo a allowable tano sii na dapat na sii sa point C na katas iyan na 0.1 inch bo a tamanan iyan. Na giyaya sa point B, na saan so elongation a kapekatas o steel ka. Ka imagine nga man, sii saya so mabibitin a steel, giyamit ka ini a giyangkaya point C. Aya bo a kakhabintang a giya point C a pekaoma sa 0.1 a katas iyan, na pekatas a giyangkaya maarn on saya a tali. Ka o di aya pekatas a giyangkaya maarn on a tali, na giyangkaya point saya na di siya di makaoma. So imagine nga, na giya sa ko equal siran, tiyagoan ka sa force, binintek ka giya point C, miyagamit skaniyan pababa, na pogonot mambo giya saya. Na aya bo kiyapakaoma ini saya, na miyakabagay a lugar a miyakatas skaniyan mambo saya. Aya inipakatas iyan saya na giya elongation sa betowan ta sa elongation sa steel. Na i-ratio tano anan kagiya triangle a kapkhailaya tano ron, na saya na 2 feet, saya na 3, meaning na i-total ka ini na mimbaloy a 5 feet, sii tano dn sangkaya maito a triangle. So elongation na steel, na i-ratio, ay, kowan tano, i-over tano sa 2 feet, whereas so elongation a 0.1, na i-over tano sa, antonaa i ngaran iyan? I-over tano sa giyaya a triangle. Ka giyaya na para sii ko 2 feet, giyaya na para mambo sii ko 5 feet. So ka-ratio sa same triangle. Mathematics pman oto. So, 5 feet. Therefore, miyakowa tano a aya elongation sa steel na equivalent sa pira, i-compute tano dn. So aya gomimaw ron na 0.04. Giyangkaya elongation sa steel na i-apply tano ron so formula PL over AE, na mimbaloy a PL over AE. Kagiya katawan tano a so elongation na equivalent sa PL over AE. Pero kagiya elongation na sa steel, na P steel, length a steel, area a steel, modulus a steel, equivalent sa 0.04. Na pira so kowan giya pakaisa tano giyangkaya P steel, ka para makowa nga giya P steel, na ikowan tano bo pman ko equation tano roo kagiya, ka para makowa nga pman so pira i letter P. Na, P steel, mapasad na length tano, pira i length aya, given sii ko problem, 4 feet, 4, so baloyin tano a kowan, inches, so 4 by 12, mapasad na area, pira so area tano, 0.5, mapasad na E, pira so E tano, 29 times 10 to the power of 6 is equivalent sa 0.04. Miyakowa tano a P steel, ilayin tano dn, calculate tano. So, aya mimbaloy a answer iyan na 12,083.33 pounds. Sir, kena giyanan i answer iyan, giyanan a P steel. Ino tig ka na ipagsab ka roo pn. Kisab tano saya, kagiya kena ba aya di tano di mabanogen na so force, pinakamala a force a steel. Ka aya di tano di mabanogen na pinakamala a force a P. Ka giyangkoto a force a P na saya matago. Giyangkanan a force a steel na saya matatago. Na kena ba aya pakaiza ko problem na so force saya, aya pakaiza ko problem na so force saya. Paano nga ini makowa? Kagiya miyakowa nga oto na adn bo equation ka na sab ka on. So aya saya tano milay, isab tano ron a giya 12,000. So negative 12,083.33 multiplied by 2 feet plus P, mapasad na 5 feet, equivalent sa 0, pira giyangkoto a P, i-calculate tano dn. So aya bs a answer iyan na 4,833 pounds. So giyanan i final answer iyan. Aya pakaiza, dowa timan a miyakowa tano a P. Aya paganay a miyakowa tano a value a P, na so kon so 6,000 na giyanan i pinakamala a kabitin ka sii a force a da niyan malpas so stress tano sii sa 30 KSI. Giyangkaya ikadowa P, na giyanan i pinakamala a P a kabitin ka saya a di niyan kalpas so kapakatas kambaba giyangkaya point C sa 0.1 inch. So, kagiya giyanan, na miyagets tano a opama ka aya tagoon ka on na so 6,000 saya a letter P, na bnar ko da niyan malpas so 30 KSI, na possible a kiyasobraan iyan so 0.1 saya. So di tano ron aya katago a value ka korek saya, da niyan malpas so 30 KSI, pero miyalpas iyan so ikadowa condition a 0.1 ka ilayin tano so kowan na miyakalpas skaniyan, kagiya 4,000 na sakto a 0.1. Na kagiya 6,000, kiyasobraan so 0.1. Meaning, di tano ron aya ki-apply giyangkaya 6,000. Aya khakowa tano na giya sa baba. Ngaino oto? Giya sa baba, na sigosigorado ka a di niyan kalpas so 0.1. Na pakaiza, tig ka, sir, kalpas iyan so stress sa 30 KSI. Ati o so 6,000, na da kasakiti sa 30 KSI, na aya kakasakiti ron na kagiya miyakaito so load. Meaning oto na, ino pn miyakaito so load, ka mas kiyalowagan aya, mas da malpas so 30 KSI. So aya piliin tano na giyangkaya a maito a value, na giyaya a 4,000 i final answer. Meaning, so 4,833, na skaniyan i pinakamala a load a khapakay a bitin ka saya a da niyan malpas so kiyababa aya sa 0.1 plus da niyan pn aya malpas so stress limit a 30 KSI saya.